warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, selamat sore menjelang maghrib ya. Kawan, di sini saya punya ayam yang lagi sakit nih. Udah 2 hari ngorok dan nggak mau makan ya. Biasanya saya kasih obatnya dikasih ini aja ya kawan-kawan. Kebetulan saya udah bikin obatnya. Ini tuh jahe sama gula aren ya kawan ya. Kita kasih aja ini jahe sama gula aren. Ini ngorok nih, udah 2 hari nggak mau makan dia. Kebetulan saya udah bikin ya, jadi saya nggak disepil bikinnya. Saya udah bikin persiapan buat ayam sakit kayak gini. Kasih aja amoxicillin ya, antibiotiknya. Nanti kalau udah sehat, udah mendingan ya, boleh dicoba sama kawan-kawan. Itu jahe sama gula arennya buat ayam yang kena ngorok sakit nggak mau makan, boleh dicoba ya, insya Allah. Dan besok kalau ininya udah sehat, saya akan spill kembali ya kawan ya. Oke, terima kasih, jangan lupa di subscribe ya, di like, di share ya. Terima kasih.